Kita ni ai kada dengar. Babinatang tu samunyaan, Bu ai, baucap. Nang kaya tungau aja babunyi. Baucap, kita ni ai kada ngerti. Kalau Nabi Sulaiman tu sabarataan binatang tu tahu beliau, mangarti suaranya. Kita ni kada paham. Nang kaya tungau tu, asa gatal pusat. Parisa habang. Titiki minyak angin, panas jar tungau. Kita ni ai kada dengar. Kaluar pada pusat, baundur ka bawah, nah, bagi-bagi palir basandar. Han, tungau jua. Panas. Kita kada ngerti. Nang kaya itik, hayam tu bahasanya samunyaan ada. Nang kaya itik tu laki bini, nah, di banyu kalunyungan. Main cabe, nah laki ka belakang, tinggalam nang bini. Jar nang laki, itu cabang sekita. Nyamannya, nyamannya. Nyamannya aja. Rabah nang bini, tinggal, rabah nang laki, timbul nang bini, kak, jar nang bini. Ah, itu cabang sekita, pedas. Padas ja kincil takaburit. Begitu pula keadaan-keadaan binatang. Mamanya ni manangis bae. Napa ditangisakan umanya? Aku jar umanya nang kada katuju bausaha, nang kada sembahyang tu sabuting. Aku silahkan napa haja yang digawi, jangan tinggalkan so. Iya, toh. Di situ umanya menangis, kebetulan Pauji datang. Assalamualaikum. Napa ma pian menangis? Kana pelungkung kah pulang? Ikam ni tuh ai nang kada bakapala babatis, nang kada bakapala baburit bagawi, bakadap-kadap. Napa garang, Ma? Napa garang, napa garang? Nang kujaga kada sambahyang ni, nang kutakutakan. Ulun ma ai juhur salat. Asar pang? Asar salat. Ni magrib sampai. Ulun pacang salat. Kenapa bakadap-kadap? Nama contoh. Duit banyak datang bawa. Ah, datang di urang Baaruhan kan ini. Nah, ini macam datang di Tantan ini. Ulun enam kali ma ai bekerja karena kegairahan ulun. Alhamdulillah, rabbil alamin. Orang tuha pandainya menjaga anak. Makanya kalau anak tu mau tulak, takuni mau ke mana. Datang tanya, datang di mana. Ada ni kada lawan anak. Sanja datang ke rumah, dua buku bawa waluh. Di mana anak bawa dapat waluh? Di munggun di urang. Taruhi, taruhi. Suka bungulnya umanya. Han, urang tua ada jua nang kaya itu. Bulik tangah hari Jumahat di masigit puga sandal. Di mana anak bulik sandal puga? Di urang di masigit bahai. Ciri bahasa aja bapaknya. Han, bapaknya hungangnya jua. Katuju melihat anak bangkot di urang. Menjaga anak yang baik, menjaga jangan sampai mengambil harta orang, takuni anak. Kita ringkas sejarah. Setengah bulan bausaha, caka dihitung hampir cukup. Sini aja. Napa, Mak? Ini duit nak ai mungkin cukup sudah. Kalau untuk manukar seperangkat pakaian salat, Quran, serta pakaian ikam ni mungkin cukup. Tulak anak ai ka pasar. Makan dahulu nah ada pasar tu di Muara Kuin. Pelabuhan Muara Kuin tu pun masih dalam. Bila lambat datang, kada sawat batutukar. Jadi nak ai isuk kam kada usah nukar kayu, kena habis salat ikam turun ka pasar. Begitulah Pauji. Sampai ka pasar batutukar. Nukar tapih hanyar. Mana? Batamuan kawan. Pauji nah. Nukar tapih hanyar nah. Kemana kawan, gasan hari raya sawai? Kada. Gasan apa? Gasan nah. Nah, ada bungulnya Pauji. Ditakuni maulud. Nukar pulang baju. Amak Ji, nukar baju pulang nah. Sungsungnya balum raya lawas lagi. Kada gasan hari raya. Gasan apa? Gasan nah. Banukar sandal, samunyaan manukar pakaian bibinian, takuni. Gasan apa? Kaina ja bulikan ni kita tampari Pauji tuh. Maulud kita wara, mulai banget ditakuni dintu. Bulikannya juga kawan. Ji, sini dulu. Napa? Pas sini. Kami maulud kami kete. Napa garang? Ikam tuh pukul silawar, usan. Nah. Sandal luar. Nah. Mana? Nah. Kada menghulut itu dah. Ikam ja poja nang salah pengertian. Nah, pakisahakan pang. Ulun ni gasan pakaian ni gasan nikah. Nang kunikahi itu nang pacar nah. Allahu Akbar. Beneran lih? Inggih. Orang mana aja? Orang mana? Nang warung nasi goreng. Kada, nang mana? Pian tahu lah lawan Sadam? Bah, dusta wara. Siapa urang paricaya? Nang kaya Pauji itu disambar Sada, kena handak lawan Sada tu bukan manusia sembarangan. Ini Pauji nang mangaku dusta wara. Ya Pauji, tasarah, mun pian kada palir jaya nah palir banar. Habis diatar, Pa ai, mau kada mau terpaksa bapanya menikahakan, terjadilah sebuah pernikahan antara Sa'dah dengan Muhammad Pauji. Kita lihat berbulan madu. Orang yang beriman caranya kaya itu. Habis salat istinja. Han, jadi istinja tu, Pa ai, mensucikan segala ibadah. Ini ulun pernah lihat. Bulik di pasar tepat waktu zuhur, singgah ke masjid. Langsung ulun lihat baudu, baistinja kada. Tu kada sah tu udu. Sawat 2 jam kita ni badiam ha, coba kan. Kucika, kucika. Cium. Coba. Bumasam. Makanya sunat istinja kita di dahulu handak ibadah tu sunat. Ni kada baistinjaan. Coba kan kucik. Cium. Ulun bari contoh tu, tak. Coba kita kucik masing-masing. Coba. Kucik, cium. Coba. Han, pinda gaya laku pandir ulun leh. Itu nang perlu kita masukakan. Itu penting. Istinja tu mensucikan diri kita. Jadi handak guring sunat baistinja. Agar apa? Bila kita berhubungan anak akan menjadi anak, maka insya Allah anak kita jadi orang yang beriman. Ni kaya apa anak handak jadi baiman? Bulik manyuluh iwak tangah malam, buka kalambu, batis jangan babasuh. Malihat bini tahiring di kalambu. Saurang kada naik lagi ka jusik, sabalah haja batis naik, lajur jadi nah. Tutu jadi anak ha musang wara. Lihat di musang tu lah baistinja. Lihat ya, musang tu kada tadangar baistinja. Batamuan pohon pisang, tamuan pohon salak, tamuan di pondok, tamuan di balum. Musang. Jadi baulah anak tu hati-hati supaya anak tu jadi orang baiman. Istinja dahulu. Kalau bisa baudu dahulu. Terus babismillah lagi. Lu kodok. Jadi anak ha gajah wara. Gana-gana talinga. Jadi perlu suci. Kita lihat keadaan semacam itu berbulan madu luar biasa. Dandan semaksimal mungkin. Dua sintik pupur. Nintu nang jadi pahala dandanan. Ada ni ulun lihat badandan ni kadang-kadang salah pasang bibinian. Sudah ke pasar tungging, dua sintik pupur. Ke urang undangan, baparfum awak. Ini sudah ke kalambu tapih bumasam. Kutang buhapak. Cawat bujari. Salah pasang. Maulah jadi pahala jadi dandanan. Dandanan itu akan mendatangkan ibadah kalau kita mengerti siapa yang kita dandani, suami tercinta. Handak guring, barulah dandan. Itu contoh Rasulullah dengan Siti Aisyah. Itu napa bulikan kah? Bah, nyata ada handak nah ka rumah juga. Kita lah bila bulik kita surak lah. Ini nih kemana jua ini nah? Hanbok. Nene, hakun malihara anjing aku daripada Pauji tinggal di sini. Kawa disuruh tutunggu kabun. Nini napa gawian siang? Makan.